Mano, Tang? Payah den, Tang. Alah, elak lah mancari nong prekan nulian lo. Lah, patang cakak nang manusia harimau lah mah. Mano ampik, Tang, ah? Di apo, di gurun apo namonyo tu, gunung apo, Tang, lah cari lo. Bajalan bawah dah, semua dah coba. Dah kan jelas teh. Lah, ya. Ah, turun lah, ai. Lah kana beton nian, ah. Ah, kana. Ah, turun lah. Nah. Sini jalan aja. Op. Oh, ya. Mano kan, boy? Lah, lah. Ini beda lo. Ini beda. Lah, lah. Oh, cakak. Cakak, ya. Oke. Ha, tiga. Tunggu. Hilang lah. Ni kan. Tak cari. Sama dia aja lah payah. Lah. Ha. Oh, oh. Eh, aia. Dah, yo, sudah hilang. Aduh, gua mah. Buka, buka, buka. Oi. Hei. Kak urang iko kiro neh. Ha, yo malapor mulonyo. Apalah, Valero, bajalan tu. Ah, kau dah kada Gunung Lianak. Bentar. Baik lu. Ah, patian bang atau dia lembek kau? Banyak racun masuk dalam badan, ah. Lah, bahaya racun. Jalan ko nyo capek mah. Lah, kena ana ko ni lah. Apa, lah, bawa kau nulian dulu. Eh. Apa ndak ah, ya, ah. Iya. Ah, ada. Deh, kurang setengah lah, neka kau dangi ya. Neka-neka lain nak halang, mano? Ya. Ah, itu dia nang bodoh. Jaga. Jaga. Wah. Bisa bilang lah.